Nyob zoo thiab ib tsoom phooj ywg tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws, es ho yuav los mus tham ib txoj me dab neeg tu tu siab. Nyob li txoj me dab neeg ntawm no, kuj yog tau muab los ntawm ib tug phooj ywg nyob rau sab Noom Hej. Tus phooj ywg no kuj sau ntawv tuaj hais tias, o, nyob zoo tus phooj ywg, kuv pom koj kuj tham dab neeg, es yog li ntawd kuv muaj ib zaj dab neeg xav muab xa tuaj mus rau koj ho muab tham tso rau saum huab cua no rau kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, es kom lawv ho paub hais tias kuv lub me neej nws ho zoo li cas thiab. Kuv lub npe hu ua Tub, kuv yog xeem Hmoob Hawj. Nyob rau thaum xyoo 2010 ntawd, nyob rau peb lub zos, kev kawm ntawv tsuas muaj txog hoob tsib xwb. Dhau ntawm peb lub zos ntawd mam li tuaj rau hauv nroog Noom Hej, ces mam li muaj mos ib mus txog rau mos xya. Thaum lub sij hawm ntawd kuv kawm tiav hoob tsib lawm, kuv thiaj li tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog Noom Hej. Tuaj ntawm peb lub zos tuaj rau hauv nroog Noom Hej, tseem tuaj thaj tsam li 2 xuab moos los yog 3 xuab moos, yeej yog caij tsheb na. Txawm yog hais tias yus nyob rau teb chaws npab nauj es tsis muaj tsheb zoo zoo tsav los peb yeej caij cov tsheb laus thij thiab peb yeej caij cov qub tsheb cav xwb. Vim rau qhov hais tias nws kuj tsis yog ze ze thiab kuj yog ib txoj kev nyuaj rau peb kawg nkaus li. Ces thaum lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv lub nroog Noom Hej tau peb lub xyoos. Xyoo ntawd kuv kawm yog mos peb na. Ces kuv thiaj li tau tuaj paub ib tug hluas nkauj nyob rau hauv lub nroog Noom Hej ntawd. Nws kuj tsis yog nyob rau hauv lub nroog Noom Hej ntawd, nws kuj yog nyob rau ib lub zos npab nauj tuaj thiab. Ces txawm muaj ib hnub kuv thauj tus hluas nkauj no thiab kuv xa nws mus tsev mus saib lawv lub tsev nyob rau puag pem zos Hmoob toj siab na. Yog muab hais los tawm ntawm peb zos ntawd tuaj mus rau pem tus hluas nkauj lawv lub zos, nws kuj tsis deb npaum li cas thiab. Muab hais los ces thaj tsam li plaub tsib xuab moos kev no na. Nws kuj yog nyob rau tib lub khuem uas yog Xias Khuam ntawd xwb, nws kuj tsis yog nyob rau txawv moos txawv xeev tuaj thiab, ces kuj yog tsis deb pes tsawg thiab. Ces lub sij hawm ntawd kuv thiaj li thauj tus hluas nkauj ntawd los txog tsev ces nws niam pom wb ces nws niam thiaj li los nug kuv hais tias, koj nyob qhov twg tuaj me tub thiab koj lub npe hu li cas? Kuv tias kuv lub npe hu ua Tub, kuv yog xeem Hmoob Hawj, kuv nyob rau lub zos puag nraum lub roob nraud sab tid os. Ces tus hluas nkauj no nws niam pom kuv ces nws niam thiaj li los hais tias, koj tuaj los tub? Kuv thiaj li teb hais tias, kuv tuaj kawg os niam tais. Es koj nyob qhov twg tuaj thiab koj lub npe hu li cas os? Kuv lub npe hu ua Tub no, kuv yog xeem Hmoob Hawj os, kuv nyob lub zos puag lub roob ntiv sab nraud tuaj. Ub, es kuv hnov hais tias cov Hmoob nyob lub roob lub zos nraud sis quav quav yeeb no lauj. Nej puas yog, nej tsev Hmoob puas quav yeeb mas? Kuv thiaj li teb hais tias, peb kuj tsis haus yeeb os niam tais, peb kuj ua lub neej zoo ib yam li nej no thiab mas. Ces tus hluas nkauj no niam thiaj li tias, o, yog li ces zoo mas, los tsev os. Li kuv thiaj li los nrog tus hluas nkauj nyob ib nyuag pliag thaj tsam li 3 moos kuv thiaj li rov qab los mus tsev. Ces thaum lub sij hawm kuv los mus txog tom ib tog kev ces ua rau kuv lub tsheb cia li to plab lawm lauj. Nyob rau teb chaws toj siab ntawd mas muaj tej ntu kev kuj nqis hav kawg li, ho muaj tej ntu kev mas kuj nce nce toj li thiab mas ua rau yus cab tsheb mas nyuaj kawg nkaus li. Ces lub sij hawm ntawd kuv lub tsheb ho to plab ces kuv txawm los mus cab tsheb tau 1 xuab moos mam li los mus txog ntua puag tom zos no mas sab kawg nkaus li. Ces wb kuj sib tham hnub tsis ntev hmo tsis ntau los mus txog rau xyoo 2015 ntawd ces kuv thiaj li coj kiag tus hluas nkauj no yuav los ua poj niam lawm. Wb nyuam qhuav sib yuav tau ib lub hlis xwb ces lub caij ntawd yog lub caij dob nplej na. Niam tais thiaj li hu tuaj rau wb hais tias yog wb tsis ua dab tsi no ces kom wb tuaj mus pab niam tais dob nplej no. Ces wb thiaj li tau maj mam caij tsheb cav nyob rau teb chaws ntawd mas txom nyem roj tsheb thiab, khoom noj khoom haus los tsis muaj li, nyob deb deb taj laj thiab na. Wb thiaj li maj mam lees lub me tsheb cav qub qub nrov dig dig dawg dawg, tej kev nyob rau toj siab ntawd mas muaj los muaj pob zeb nce los nce toj thiab. Tsam peb xuab moos xwb wb txog ntua puag pem niam tais lawv zos lawm ntag. Ces wb thiaj li tuaj mus nrog niam tais lawv dob nplej, dob tau ob hnub, hnub thib ob ntawd ces xyov yog ua li cas hnub ntawd noj tshais tag ces kuv txawm cia li mob mob plab los mus pab sawv lawv dob nplej lauj. Thaj tsam 10 moos lawm ntag lauj, ces tshav kub thiab ces pib nqhis dej lawm lauj. Ces txib kom ob niag dab laug mus nqa dej los ob niag dab laug tsis mus, ces niam tais thiaj nyob puag pem luag teb hu tias, Vauv, vauv tub, koj plab puas tau zoo na? Yog tias zoo no ces sawv mus ev dej los rau peb haus, peb nqhis dej li lawm. Kuv thiaj teb hais tias, Niam, tsis tau zoo os. Niam tais thiaj npau taws ces niam tais thiaj tias, Yog tsis tau zoo li ces tsum, mam li mus seb. Niam tais thiaj li ntho nkaus kawm ces los mus sau tsuag tsuag cov niag kab pem xij no ces ev li ntoo thoo rau puag tom kwj ha lawm lauj. Ces niam tais mus ntev ntev twb yog ntshe 11 moos tawm lawm lauj, ces mam li los ces thaum ntawd kuv tshaib plab thiab lauj. Tshaib plab thiab zoo li kuv plab ho kheev me ntsis ces kuv txawm cia li los mus sawv los mus zaum nram qab tsag ces lawv txawm cog tau ob peb tsob kab tsib nyob ntawd thiab ces kuv txawm txiav nyaj niag kab tsib ntawd coj los noj noj nram qab tsag ntawd tab tom npaj yuav tuaj mus nrog lawv dob nplej. Ces ua cas niam tais los ces niam tais pom kuv ua cas kuv txawm siv zaum caws vos noj noj kab tsib nram qab tsag lawm ntag lauj. Niam tais thiaj li hais tias, Es, me maiv, tsis yog koj niag vauv ntawd twb plab twb zoo los ua cas tseem siv zaum caws vos noj kab tsib ntag na? Poj niam thiaj li teb hais tias, Xyov a niam, tej zaum zoo lawm. Ntshe koj niag vauv no ces tub nkeeg tsis xav dob nplej xwb os. Yog hais tias plab zoo no ces hu kom rauv taws rau ua su peb noj. Ces poj niam thiaj li los ces thiaj li los mus hais kom kuv ua su ces kuv thiaj li hais tias kom los lawm ces kav tsij los nrog kuv ua su no ces thiaj li ua su tiav ces thiaj li hu lawv los noj su tag ces noj su tag ces o, zoo li rov qab phiv plab dua lawm thiab lauj. Rov qab mus pab sawv daws dob nplej thiab. Ces lawv rov qab mus dob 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 nplej ib nyuag pliag xwb ces niam tais npau taws ces niam tais txawm yws tias, Ua cas koj niag vauv no yuav mus tub nkeeg tas mus ntawd, tsuas pom tsab mob xwb na? Ces kuv poj niam thiaj li tias, Niam, tej zaum tsis yog tsab mob, tej zaum nws yeej mob plab tiag thiab. Yog tsab mob xwb, mob twb tsis tau zoo es siv sawv los zaum caws vos noj kab tsib li ntawd ces ntshe tsis xav ua teb xwb os. Ces thiaj yws yws ob peb nyuag lo li ntawd rau poj niam hnov ces kuv kuj tsis hnov, kuv nyob puag nram tsev no mas kuv kuj tsis hnov thiab. Tab sis yws yws li ntawd rau puag pem luag teb ces kuj hnov lawv tham li li loo loo puag pem tuaj thiab. Ces ib pliag poj niam los ces mam li nug hais tias, Koj plab tau zoo? Ces mam rov qab mus de tau ib co nroj paj dawb los rau kuv noj dua ces mam li noj ntau ntau rau ces mam li ho zoo lawm. Rau qhov tias nyob rau yav toj siab ntawd mas tsis muaj tshuaj dab tsi thiab, nws tsis muaj li tej tshuaj uas loos tshuaj hoos maum tej os. Nws muaj cov tshuaj Hmoob uas tej nyuag cag hmab cag ntoo tawv ntoo tej nyuag nroj tom tej xwb na. Peb Hmoob mas nyias yeej paub nyias ib yam tshuaj zoo mob plab thiab ces mam li noj tshuaj rau ces mam li zoo ces tawm los rau hnub thib peb ces wb thiaj li nrog lawv dob nplej hnub ntawd thaj tsam li 3 moos lawm. Ces kuv thiaj li hais rau niam nkawd hais tias, Wb tuaj tau ob peb hnub no thiab ces tej zaum wb rov qab mus tsev os es wb mus ob peb hnub yog hais tias nej ho dob nplej tsis tau tas no los wb mam li rov qab tuaj pab neb dua. Ces niam tais thiaj li teb tib tug npau taws vog, Tsis tuaj lawm los tsum mas vauv, tuaj txog es pw li pw li neb xwb ces yeej pab tsis tau ib qho hauj lwm dab tsi li os. Es mus no ces tsis tuaj lawm los tsum, twb tseem tshuav ob tug dab laug ntawd pab koj txiv wb thiab ces peb mam li dob peb hnub puav plaub tsib nyuag hnub tom ntej no xwb ces tej zaum yuav tag lawm thiab. Es mus no ces kav tsij mus ua dab tsi los kav tsij mus ua, tsis tuaj los tsum. Wb cia li khiav los mus tsev lawm. Wb los txog tom tsev tom no ces kuv npau taws ces kuv thiaj li hais tias, Ua cas yuav mus yws tau tas npaum li ntawd, es nyuam qhuav mob plab tib nyuag hnub ntawd pw xwb es ua cas yuav mus, qhuas hais tias luag mas nws tub nkeeg tuaj pw tas hnub tas hmo xwb es nws tsis pab tau ib qho hauj lwm dab tsi li. Ces kuv poj niam thiaj li hais tias, Kav liam, txhob yws yws, Cov niag laus tej zaum lawv yeej yws yws tau li ntawd thiab ces kav liam. Kuv thiaj li hais tias tib hnub no mus ces koj mus lawm xwb ntag, kuv yeej tsis mus li lawm ntag lauj. Lawv ua dab tsi los kuv yeej tsis mus li ntag na, koj mus koj ntag na. Ces wb tuaj mus tom niam tais lawv tau peb hnub ces wb rov qab los txog ces ho tsis tau tuaj mus xauj nyuj thiab los. Ces twb so tau ib hnub ces twb tawm rau hnub thib ob ces mam li rov qab tuaj mus saib nyuj nyob rau pem tshav. Ces tuaj mus txog ces cov nyuj kuj dim tag, kuj ua tsoo laj kab tawm rau sab nraud tag li lawm lauj. Ces tuaj mus ncig xyuas tag nrho tej vaj tej ncej laj kab ntawd ces ntev los lawm thiab. Nyob rau tej nyuag hav zoov hav tsuag xwb ces, thiab nyob rau teb chaws no ces kuj ho los los nag, ces ua rau tej niag ncej tej niag ntoo tej los kuj ho lwj tag pob tag tu tas li lawm. Ces wb thiaj li tuaj mus pw tau ob hmo rau pem tshav nyuj. Ces nyob rau tej nyuag toj siab ntawd, nyob rau tej nyuag teb chaws no, ces yog hais tias mus nyob rau toj siab li ntawd lawm no ces lawv hu tsis tau xov tooj tuaj rau yus li lawm, rau qhov tias tsis muaj xam nyas li lawm. Ces niam tais lawv hu tsis tau tuaj rau wb li lauj. Ces hnub thib peb ces wb mam li rov qab los rau nram zos. Mam los txog nram zos ces mam li saib xov tooj ces ua cas lawv twb hu muaj ob peb xais tuaj rau wb lawm. Ces wb mam li rov qab los yuav npav xov tooj mam li los hu rau lawv seb ho yog muaj xwm dab tsi lawv ho hu tuaj rau wb. Ces kuv tsis hu ces kuv kom poj niam hu mus ces niam tais thiaj li hais tias twb yog yuav ua neeb kho dab laug es kom yog nkawd tsis ua dab tsi no ces kom nkawd tuaj pab lawv ua hauj lwm es hais qhia li ntawd rau nkawd ua ntej ib tsam ces nkawd ho muaj muaj hauj lwm ces nkawd ho mus rau ub rau no lawm thiab ces ho hu tsis laib rau nkawd. Ces poj niam thiaj li hais tias niam, wb cov nyuj es dim tag puag pem tshav pem, wb txhom laj kab twb tsis tau tas ntshe wb tsis tha tuaj es ua neeb xwb ces nej mam ua nej os. Ho yog neb tseem tsis tuaj thiab es yuav ua li cas no na? Poj niam thiaj li hais tias thaum yog li wb yuav mus los tsis mus na? Kuv thiaj li tias kuv tsis tha lauj, koj puas paub tias nyuj dim tas puag pem tshav ib pliag nyuj ho xiam thiab. Tsis tas li ntawd, tsam ces cov nyuj ho mus noj luag tej qoob tej ho. Wb twb yuav npaj rov qab mus pem teb tam sim no lawm, npaj me ntsis txhuv no xwb ces wb twb yuav rov qab npaj mus pw pem teb yuav mus xov laj kab dua lauj, laj kab ncej tu tas dam tas li lawm lauj. Niam tais lawv hais tias kom mus xwb xwb no lauj, tsis mus ces tsis tau li no lauj, seb koj yuav hais li cas. Ua neeb xwb ces lawv ua lawv, yus muaj muaj hauj lwm li ces yus kav tsij mus yus qhov, ib tsam ces yus tej tsiaj txhaum plaub pem teb ces lawv yuav nrog yus lav los cas. Ces kuv poj niam thiaj li rov qab hu xov tooj mus hais tias, es vauv hais tias hauj lwm ntau ntau thiab cov nyuj dim tas pem teb lawm ib tsam mus txhaum plaub mus noj lawv tej qoob no ces tej zaum wb tuaj tsis laib na, wb twb yuav rov qab npaj txhuv, npaj khoom tej npaj ntsia thawv tej, wb yuav rov qab mus ntsia laj kab pem teb os. Hais li ntawd rau niam tais ces niam tais npau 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 ces niam tais tias tsis tuaj los tsum lawm mas, hauj lwm ntau ntau ces kav tsij ua hauj lwm tom neb os. Es thaum twg muaj noj muaj haus no ces txhob hu koj txiv peb li na, es peb muaj muaj hauj lwm thiab peb tuaj tsis laib os. Niam tais hais tib tug lus npau taws ntsuav li no tag ces niam tais tua hlo xov tooj xwb ces wb cia li npaj txhuv thiab kuv mus yuav tau ib lus ntsia thawv wb yuav rov qab mus ntsia laj kab pem teb xwb ces wb cia li mus pem teb lawm. Ces wb mus nyob tau peb hnub pem teb ua laj kab tiav tag ces mam rov qab los. Ces wb twb nyob los mus txog rau xyoo 2016 ntawd ces kuv poj niam ho los nyob nruab hlis lauj, ho los tau ib tug me ab tshiab ces thiaj li hu xov tooj mus rau niam tais nkawd ces hais tias kom nkawd tuaj saib me ab thiab yuav hu me ab plig es kom nkawd ho tuaj. Ces niam tais hais tias wb tsis khoom, wb hauj lwm ntau ntau na, hu plig xwb ces nej mam hu nej os. Hais li ntawd rau wb ces wb tias a, es hauj lwm ntau ntau los twb tsis deb thiab ces tuaj ib nyuag pliag txiv neb mam rov qab mus tsev mas. Es koj txiv twb tsis keej tsheb ne, yuav tuaj tau li cas na? Poj niam thiaj li hais tias kom dab laug thauj tuaj ne, dab laug twb keej tsheb ne. Ua yog koj dab laug ces ntshe tuaj txog nram koj xyov los puas txog tsev lawm. Twb tsis deb thiab ces tuaj maj mam tuaj, ib pliag no ces twb tsis yog haus npias thiab ces ib pliag no neb mam li rov qab mus tsev mas. Es thauj tsis txiv los kom dab laug thauj koj es neb tuaj. Niam tais thiaj li hais tias, ho yog thaum ntawd ua neeb es neb twb tsis tuaj ces wb tsis tuaj li os. Es hu plig me xwb ces neb mam ua neb os. Es tej zaum wb tsis tuaj na, wb tuaj mus pem teb tam sim no thiab. Niam tais hais li ntawd xwb lauj. Ces poj niam quaj quaj ces poj niam cia li tias, Thaum koj hais na, koj tus thaum ub nkawd ua neeb koj hais tias kom tsis mus na, tam sim no hu nkawd tsis tuaj ces koj hu na.